na pagari tano ka skano na langon a pamilya a di a pagari tano a tiyarima o Allah. Giyoto i kapiya o Muslim, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa aya mapapadalm on na giyangkoto a kasabar. Miyakaisa kon a alongan na plalakaw so Nabi. Na siyagadan o Nabi angkaya a babay a pnggoraok. Oway, tig o Nabi a ba ino ka nan pnggoraok? Oway, di na katano ba dito so Nabi. Ino ka nan pnggoraok ay bai? Na tig iyan a aya kapphakagoraok akn na giyangkaya a wata akn na miyatay, miyawapat. Tig o Nabi a sabar ka, baloy angka a ginawa ngka a masabar. Na aya kon a inismbag angkaya a babay, sabap sa di na makikilala o ba so Nabi. Na tig iyan a psabar ako, lagid miyatay so wata akn. Paman a psabar ako, lagid miyatay so wata akn. Na ino na so Nabi na da on dn aya maana niyan na misowasowa. Na tiyalikodan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kagiya da ko ptalikod so Nabi, na adn a miyakakri sangkoto a bai. Tig iyan a bai, katawan ka angkoto a mama a minisiyar ka? Tig iyan a oway, ipgisiyar akn o antaa i miyatay, ino ako pnggoraok? Na tig akn a so wata akn a miyatay, na inismbag iyan rakn, na sabar ka. Na tig akn a kasabar, tig angkoto a babay, paman a psabar ako. Na tig o Nabi a di ngoto katawan, tig iyan a di ngoto a manga taw, na tig iyan a di. Tig iyan a giyoto so Rasulullah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, na so kiyatokawi niyan on a giyoto so Rasulullah, na miyakatd iyan so Rasulullah, na kagiya ko ngkoraot iyan, na tig iyan a, "Ya Rasulullah, imanto na misabar ako." Tig o Nabi a aya maana kasabar, "Innama sabru inda sadmatul ula." Aya maana, tig o Nabi, a kasabar na sii sangkoto a paganay. Sii sangkoto a paganay na aya ngka kapsabar. Kna ba imanto a giya kiyatokawan ako nga a Nabi na pikitd ako ngka. So aya maana niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di. So Muslim, na aya maana niyan na darpa a katatpnga, darpa a ptpngan o Allah. Aya maana niyan na basta a Muslim ka, na o di ka tpngi o Allah, na kna ba ka mapaparatiyaya ko Allah. O di ka makagdam sa eksamin a png o Allah, na khapakay a aya maana niyan na giyangkanan a paratiyaya ngka, na khapakay a maana niyan na mapapaltik. Miyakaisa kon a alongan, ba na miyaneg iyo rakn mneng. Na di siyaliya angkaya a karoma i. Aya ran di kasiyaliya. Na so tig tano angkaya a karoma i na ma-excited. Pkhababaya so mama, na pkhababaya so babay. Da mati, aya ran di kasindg. Miyapikir angkaya a babay a karoma niyan. Tig iyan a ba nda kami pkhararangiti o Allah. Ka so dn so kiyapakatpi ami na taman imanto na langon dn kapipiya, kapipiya a ginawa. Langon dn ka-excited. Na ba nda kami pkhararangiti o Allah, ka di na miyakatalingoma aya maana niyan na ba rkami initba, initpng o Allah. Da kon a kimati na siyongan iyan angkaya karoma niyan a mama a tomitindg a di siran di tntng a karoma i a somising angkaya mama on. A da pn mada a kapipiya a ginawa niyan. Siyongan o babay. Tig iyan a ino ka sisinga? Tig iyan a mapipiya a ginawa taman. Tig iyan a kapdipdi ka bo na langon a nditarn ka na timoang ka. Na matimo ka na awa ka. Na singa angkaya a mama ka, tig iyan a ba ka sandgn. Tig iyan a di man di sandg so kalalalongan. Tig iyan a mataan. Timoang ka a langon a nditarn ka na awa ka. Na malo miyakaibiyang koto a mama. Tig iyan a ino angkaya a babay a datar o siyoka. Kagiya na mapipiya a ginawa niyan, ka di kami di sindg, na katii a pkawaan ako niyan, na miyakaibidn so mama. Ka sa soson man igira aya miyaneg o mama, odi na babay, a di ngkaya kaawa. Gomiraw so babay a awa ka. Na mataan ka pkhakibran mabo so mama a. Ano mabo a pngiraw, ay, ba ino katapng iyan makaawa ko. Na gagamit niyan moli a wasiya. Ka pamakatanto o babay, awa ka. Mataan wala ka, di ka skan awaan. Aya laklak ako rka. A taman imanto na da ko makatiba siya di ptang a rka. A ba ko piyangotang. Na aya maana niyan, na so kiyanega niyan on a pagawa, aya maratabat anan a mama. Na tig iyan a mawa ko. Apiya di ako magawa, na mitgn akn sa ginawa akn a kapagawa akn, a gogogaw na ko ngka dn. Niyan on a kitimo so manga nditar niyan, aya maagi iyan, on aya tago ko bagi iyan. Na on a pnggoraok angkaya a mama a pphangatatatakalag iyan. Siyempre, di niyan katigran angkaya karoma niyan a babay. Na pnggoraok na da dn giraw ki karoma niyan a babay a miyawa ko dn. Pphanog. Na aya niyan kapphnog sangkai a towa ka ptpad. Lagid igira a pnggoraok a ta a mababala da ka pagsalita ka, ka aawiyan a mbala a matatas a lo. Aya niyan kaptpsan a tong na ba da paniriso. Aya lakatan sa sabala a kanoko. Kagiya ko kalakatan sa sabala a kanoko na miyakakoriya. Ay daw! Miyatay ako pn sii. Miyatay ako pn sa miyakapndong akn. O na ki maneg o babay, a di pn a di sa miyakaroma niyan a mama. Na o niyan a ki padalagoya, na o niyan tolongi na si karoma niyan a mama, miyaolog ko towa. Na inilay niyan a pphakawan iyan, na aay niyan a manga kamraay niyan a kiyalakatan sa kanoko. A pngorok, ay daw, miyatay ako sii. Na o na ki tpad i babay na gagaks niyan. Tig iyan a matang ko Allah ka di ka dn makaawa. Tig iyan ka mama, matang na nakamagaw ako. Ino ako piyangalakatan sa kanoko, apiya di ako pagawa na gogogoron ako kami. Tig iyan ka a babay, di ka dn makaawa imanto. Ka kiyababaya a taw a Allah. Ka katii adn a miyakatana a tiyoba. Aya maana a tpng o Allah na khapakay a kiyababaya a taw a Allah subhanahu wa ta'ala. Na piyanothol iyan on oto. Na malo miyakapiya ginawa oto a mama. Pamakakowa na tig iyan a, pamana ini kasowasowa ta ka pn a kiyalakat a kanoko. Aya pn a kapiya ka na langon a kanoko ka na malakat. Na tig iyan a kna pman a ba da taranan. Aya maana niyan na so Muslim, na o masogat ka a tiyoba, na o masogat ka, aya maana niyan, na aya maana niyan na tpng o Allah, na tanggadan ka a ginawa ngka a pd oto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pitharo o Allah sa hadith qudsi. Na tig iyan a, "Al-bala'u minni wa minka as-sabr." Wa minka as-sabr. So tiyoba, tig o Allah, na sii rakn anan makapopoon. Di anan a tiyoba, tanodan tano. So tiyoba na poon rakn anan, tig o Allah. Oway. Wa minka as-sabr. Na aya mambo, tig o Allah, a pakapoon rka na kasabar. Kasabar. O kagiya katawan ka a aya maana niyan na so tiyoba na poon ko Allah. Na aya pakapoon ka na kasabar. Na sa taw, tig o Allah, a di khasowat ko iptad akn a kokoman ko liyawaw o lopa, na falyakhruj minad dunya, na awa sa doniya na panginowa sa padadarpa iyan. Opama ka so taw, tabiya sangkai a magari ari na sangkono sangkai a darodopa angkai a pagari tano. Na aya maana niyan na o di ka makapsabar, ka mbarangbarang dn a ptharoon o taw, na aya sogoan o Allah na awa ka ko doniya. Panginowa ka sa doniya. Antonaa i maana a kapagawa ka sa doniya? Anda ka baling? A ba di doniya? Giyangkai a tig tano a ba ko di pakabaling sangkoto a ibang planeta, sa Jupiter, sa Mars, sa Venus, sa Saturn. Giyanan na siya na sa science. Na ilay niyo sa Qur'an ka, sa satiman aki so doniya, ka giyangkaya a doniya Earth. Kna ba na manga Jupiter, manga Venus. Pamakadatar oto, ka tig iyan a mada ako sangkai Earth, ta matay ako. Na so man tpak sa Venus. Na mada ako na sa si Jupiter. Na mada ako na sa Saturn. Na mada ako sa Aya maana niyan na aya pikiran ka na mada ka ko doniya, na aya resulta a koman ka na alongan a kiyama. Alongan a kiyama, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka giyanan i order o Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan na pkapoon rka na kasabar. Innallaha ma'as sabirin. Mataan a tig o Allah a so manga taw a manga sasabar na inmpd o Allah, na basta pn a masabar na tatarimaan o Allahu Ta'ala so pangni niyan. Miyakaisa ko na alongan a plalakaw so Rasulullah ago so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Aya niyan kaplalakaw na adn a mipapakaito ron a mama sii ko Rasulullah. Da dn smbag o Nabi, mipapakaito a mama. Na kipangadi na komiyasi so Abu Bakar, na miyasong iyan oto a mama na miyatindong on a katharo. Na miyailay o Abu Bakar ko Nabi a datar o miyakarimorang a bontal iyan, datar o da masa so Nabi. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, a tig o Abu Bakar, ino oto ya Rasulullah? A kagiya ko ana di rka di pphakaito na inawaan ka, tiyalikodan ka. Na kagiya ko kasoyan akn na datar o kiyararangitan ka, na tig o Nabi a katawan ka. Ino ko ana di ta di pawala, na gomagn ka ko dn ka di ko ptharo. Ka sasabar ako dn, na aya pphakasmbagn o Allah na so manga malaikat iyan. Na so dn so kiyaitirapi ka sangkanan a di ka di kowala, miyada so manga malaikat. O, aya maana niyan na so mu'min na igira a miyatago ron a giyangkoto a maana niyan na kasabar, na babid o Allah. Wasta'inu bis sabri was salah. Pamangni kano sii ko Allah sa aya paganay a maana niyan na kapnggolalan iyan na kasabar ago aya maana niyan na sambayang. Isa a katatarima ko pangni na igira a siyasabar ka. Madakl a kapkhatarima ko pangni. Paganay ron a kapkhatarima ko pangni na idha nuzulil ghayth. Anda i kaptolog o oran. Basta maolog so oran, da pn maolog so oran na kapndtm a langit, na anda i kaptolog iyan, na pangni ka dn ko Allah ka tatarimaan o Allah so pangni ngka. Katii, miyamakasold tano sangkai a manga Arab, da ba ron sa Saudi Arabia. Igira magoran, anda siya gada na miron sa Madina, pong ami sa Madina, na song ami sa Makkah. Na onda miyakaras pan so auto niyan. Na pgoran sa mabagr. Na miyailay akn angkai a Arab, na mobay ko trak iyan na di pnindoa. Na so trak iyan na makakras. Pamakamaranaw, na di manotok. Ato walay makaniyan mapagolawla. Na di oto na pnoro. Pamananindoa. Allahu Akbar. A giya katawan iran a igira tolog so oran, na tatarimaan so pangni sii ko Allah. Miyakaisa na ina ko da pn masjid sa Marawi. Na adn a manga tablig a miyaoma rkami a pito kataw a manga taga Madina a mikhoroj. Adn a angkoto a isa kiran a miyaona imam sa Uhud. Na kagiya ko miyaona kami ka sakn i tarjuma iran, sakn i interpreter iran. Na miyaolog angkai a oran, na kaolog angkai a oran na miyamakalala. Aya na kaolog angkai a oran na miyamakalala, na oman i isa na di kktda angkai a Mranaw. Sobra sa di kktda na manga mama. Tig o manga Arab a antonaa ini? Na tig akn a magoran. Na balagoy ako mago. Aya ko mabalagoy na giya pita ko iran. Ino ka mabalagoy? Tig akn a somiron tano. Iran na kikimiso kimo iran a matas. Ino iran so manga sahal iran. Bilas iran o olo iran. Oman i isa na mindoa. Oway. Kagiya ko makapasad ka mindoa. Giya ko pn makarerela. Miyakarela ko bo a giya pita ko iran. Na tig akn a ino oto, na tig iran a katawan ka, da ko niyan mabatiya angkai a hadith. Anda i katolog o oran, na tatarimaan o Allah so pangni. Oway. Na tig akn a, siyempre, sii rkano sa ingd iwan a sa ingd a manga Arab, na oman sa ragon na makadowadowa, makaoran. Na sii rkami na miya-allergy kami ron. Ati oman na maolog o oran. Ay, gira, da tali gira, maka-30 makaoran, ati ko tago. Skano tig akn a makadowadowa rkano makaoran a ko mababasa no, pamana dowa ragon. Na di oto i isa a igira a tolog so oran na tatarimaan so pangni. Ikadowa a katatarimaa ko pangni, na igira a masosogat ka a ragaw. Masosogat ka a examine o Allah. Wasta'inu bis sabri was salah. Pamangni kano ko Allah sa kisabap sa kasabar, nago aya maana sambayang. Igira ko na mapapantag ka, na pphangni ka dn ko Allah, ka dalakaan o Allah so pinto o langit a sara a makasasabar ka, na tatarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala di ngka pangni. Pd pn a katatarimaa ko pangni na inda ru'ya al-Ka'bah, na basta tatagin pn a Ka'bah. Basta tatagin pn a Ka'bah, na omakanaw ka, na di ka dn pagabdas. Iga ka na pangni ka ko Allah. Oway, odi na oto na pangni ka ko Allah. Apiya di ka dn miyan sa lima. Ya Allah, na imanto na pitatagin pn a Ka'bah. Aya pn a ba nga di tatagin na di ko di tawaf, na pamangni ka dn ko Allah. Na asar mambo aya kapamangni, na pakalalanatan ka. Di nga ko korakorawa. Adn mambo igira on a tabi ta mamangni na ina ka ba na rasid na. Adn pn a, adn a okit angkai a kandowa. Pangni a pndowa ka. Na pakada pn a kaposo ka sii ko Allah. Na pagikhlasa ka. Ikatlo, na mbaloy ka a ginawa ngka, aya maana niyan na mbabayoran tanga ko Allah. Ikapat, na ptawagn ka ko Allah so ngaran iyan. Ka kapangangapin. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghafur. Na bantogan ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Ba niyan oto a di niyan, ya Allah! Ya Allah, na bgi ako ngani na to sa trak. Amana sina ka mabo a sinisiyor. Amana pnggiraw ka na, ya Allah, na di imanto niyan ko ngani imanto na ologa ka na so trak. Apa maka pphangni na ka na 10 million niyan. Na ba niyan rka na rasa olog niyan rka. Ka mali a plywood. Na malap iyan, miyagasta ka. Agi di ka mala ka, pamana tabiya ta makasangit. Na aya maana niyan, na madakl a di niyan katawan angkai a kandowa, tabiya. Na giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya maana niyan na basta a tatagin pn ka a Ka'bah a di ka on di tawaf, na pangni ka dn ko Allah. Apiya tatagin pn ka di bo kailay sa Ka'bah, na tatarimaan o Allah so pangni ngka. Na pd pn a tig o Nabi a tatarimaan so pangni na inda sufuf fi sabilillah. Na igira a matatago ka sa tmoan sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Matatago ka sa kaprang, matatago ka sa kandaawa, na mlalakaw ka na o kay pnolon ka so agama. Oway! Na aya maana niyan, na pangni ka dn ko Allah, ka tatarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a pangni ngka. Pd pn a tatarimaan a pangni, na igira a daondaw ko Jumaat. Na go gagawii ko alongan a Jumaat, na tatarimaan sa so pangni. Igira a gagawii ko Jumaat, na tatarimaan so pangni. Na daondaw pman ko Jumaat, na tatarimaan so kapamangni sii ko Allah. Isa pn a hadith a miyabaloy a tatarimaan so kapamangni, na igira a so wata ka a aabn ka, na anda i pagampaganay a pangayad. Na anda i kailay on a paganay a pangayad, na btad ka so wata ka. Na pamangni ka ko Allah, ka tatarimaan o Allah so pangni ngka. Na ba anda i miyailay a so wata ka miyangayad, na inolog ka. Na A ba ka di miyamangni na mailay nga so wata ka na kaagtan. Btad na kapiyapiya so wata ka. Na pangni ka dn ko Allah. Pd kano piyamakasagadaw a di ngka datar aya a kapamangni, kagiya sabap sa aya maana niyan na imanto na mikokokos rkano so rata a ginawa. Boko, oway, na kasabar a matatago rkano siya, na samanaya na aya maana niyan na lalakaan o Allah. So pangni niyo a tatarimaan o Allah, na pphangni kano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pn a ba di ngka aya pagari tano a oman i makadg on, oman i makatharo ron. Oway, na ino aya maana niyan na di ngkoto a mababaloy a patoginan iyan a Haji Al-Khair, ka moonot ko aya maana a galbk iyan a Al-Khair na mapiya, ka aya na kadaklan a pagkonda sangko galbk iyan a langon ka mapiyaan. Pakasorgaan o Allah. Sakn a kina igira a miyatay na datar aya, igira miyawapat na datar aya, da kalakakn on. Pamana miyakadka. Ikadowa na aya maana niyan na mibalingan ko Kadnan iyan a masosowat ko Allah, insha Allah. Aya maana ipkhalakakn a di ngkoto a o ba matay so taw na salakaw a totolan on. Miyatay ko na kisa kiyoto. Atawa na miyapainan. Mora kano di tgay o mongkar. O pn datar oto a maneg a balita ko datar oto a pphatay a taw. Di nga dn ko na kas ay ko miyokom so badak a taw. Igira pman oman i makaliyo na pakasorgaan o Allah, ina o ikalimo o Allah, ina o balin o Allah so kaba niyan. A moonot ko rarab iyan a kakarata a ginawa niyan. Na di oto i saksi. Wa antum shuhada. Skano i manga saksi o Allah. Na sadn sa ptharoon iyo ko miyatay na di oto i maana niyan na kadaplinan iyan sii sa alongan a kiyama. Ino igira a miyakaoma ka ko miyatay na aya ptharoon ka na mapiya, na o pakasorgaan o Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na isa a olaola niyan na tig iyan a, "Idha salla bin nasi aqbala bi wajhihi." Igira kon a miyakasambayang so Nabi sa wakto a sobo, na adapn iyan so manga jamaah iyan. Igira wakto a sobo, adapn iyan so manga jamaah iyan. Tig iyan a, "Hal fikum maridun a'uduhu?" Ba adn a pkhasakit rkano ka ibntl akn? Isa ini a olaola o Nabi. Datar sktano magowa. Igira a so siringan ka tonganay ngka a da ngka dn a mailay, na pagizaan ka ki ko tonganay ngka. Odi na siringan ka na da ngka dn a mailay, ba miyamaipas. Pamakabay. Ino oto si bay, da ka dn a mailay. Ba miyaman na tig iyan a da, na mata, na o na pkhasakit ka on. Na kailangan na ibntl ka. Ka miyakalala a balas oto, ka imbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na datar aya, aya maana niyan, aya pn o ba miyaoma ngka so pkhasakit, na di ka di makatharo sa pkhapiya a ginawa niyan. Ay daw, da, ane, ay daw gari. Ina o, pakabagr ka o Allah. Kna ba so ba kakararandoti gari. Kna ba so ba kakapapasang i ba ika, ska ba si di tiyatay a kataya miyakabagbagr ka, na sobra sa piyakakan ka sa na vitamin iyan. Da ka kaya makaoto da, ati di witr mapakapapatay na ko. Ati a morkaan. Ati di ba niyan totoo da di ko diyan a bungtong. Na miyakakowa ka sa balas, ka kiyapangoyatan ka sa kiyapakapiya a ginawa niyan. Adi sa miyaoma ngka so pkhasakit na miibi ka pn a, na datar pn o mangingingiri ka, na datar pn o kaalapan ka, a di ka pn imananant ka. A tatantang a mabog ka sa, na pnggiraw a gari, di ngka a miyagdam ka. Aptang wala ka langon a katawan akn a miyakagdam on. Sobra ka sa inambit a sotok so pd ka pkhasakit. Tig iyan a pakapapatay na ko bs. Ya kiyabagakhan ka sa sobra pn sa ko. Allahu Akbar. Aya nga mapmbtad imanto a matang o Allah ka, aya niyan kaalakan a so datar a katawan. Ba bolgtan a tatantangan ka sa matiya. Matiya ko niya kini. Na ba bo miyasowatan a pongpong sintad na ngari ka na ptigr a piya ni ka pnagtar ka tanda tadi matinagawa ka pkaya. Hindi ko maragn a piba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Miyakaisa na di kita na nato matatang ram. Ino ko tatatang ka ko ron pd pd. Allahu Akbar. Na di a manga oripn o Allah. Ino miyakargn imanto a mababtad tano. Na di a manga oripn o Allah. Ikadowa, na tig o Nabi a, fa in qalu la, na amay ka aya pitharo o manga sahaba na tig iyan a, ya Rasulullah, da a ba rkami pkhasakit. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, hal fikum janazatun atba'uha? Ba adn a tig o Nabi a miyawapat ka an ako ron makatibaw? Ino so Nabi, na basta adn a maneg iyan a onda spatan a miyawapat, na ino na ndarpa on dn ko kalalantang on na o pn o kagaga niyan na magonot dn sangkoto a kiplbng ko miyatay. Di nga kadolog sa miyawapat a. Apiya kna ba ka makakakap sangkoto a pthagoan sa miyatay ka sa na tomotonog ka on. Na taman sa kapakaoma ngka ko koba niyan, tig o Nabi, a kaonot ka on, na dowa ka kirat a imbgay rka o Allah. Na dowa ko ta palaw a timbang iyan. Na oman i satiman on a palaw, na bolawan ago pirak a timbang iyan a kala iyan a katindag iyan. Di bo kaonot ka sangkoto a miyatay. Di nga manga Arab. Na basta adn a miyatay, sisipatan akn sii sa Saudi a. Na opama na miyatay na ilaya ngka ka di iran ipamagagaw na sa ra makakakap siran on. Na apiya di siran on makakakap, na tomotonog siran na pngiraw siran a, "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu." Itatap iran na miyakapiyapiya a ginawa iran. Aya bo so di tabiya na skano a manga bai, na di kano ron pd. Oway, kami ka kowan na, miyonot kano sa koba. Oway, na ino kano ron di khapakay ka paganay ron na skano na pkhamboatan a fitna. Ikadowa, na malmk so manga poso iyo. Na miyakatatantang anan ka a kiplbngn ki ama aka, katotolongan aka, sangkoto a koba niyan. O di na si karoma ngka, o di na si ina aka. Na di ka pn ikokoriya-koriya ka roo. A ba ka bo piyangodoan sa iksa walay na roo ka pn pkhigodo sa palangana. Ida! A ba kon miyaw. Ano di ka ologan a matang wala. Ada! Wa ko niya ron! Matang wala, o di ka makikawa bo sangkoto a manga pd. Domiyolog sa miya. La ilaha illallah. Aya pn o ba maolog on na gomiraw so manga taw na, o, sakado na, o. Malingami. Matang, ba ano ba mamatang, ah? Siya ko di mugit. O, opama na miyailay angkoto a tito a mapapadalm ko poso. Allahu Akbar. Opama na nan, skatano manga dato, o pn a kiyokhaparo, di angkoto a pthagoan sa miyatay a, ay daw, onot ka on aki ka miyakala a sunnah, na pphakakowa ka sa mala a balas i kowa ka. Angkaya sabagi a Mranaw. Tabiya, matang wala ka na pgatoon ka Mranaw, ay pggalk iyan angkoto a pthagoan sa miyatay. Oto a pthagoan sa miyatay, pggalk iyan pn. Labo ron igira a riyoranan sa miyatay a, opama na kagiya ko dodo na tiyagoan sa miyatay a, tabiya rkano a, tabiya sa na pagaritan o pakasorga o Allah. Riyoranan sa miyatay angkoto a pthagoan sa miyatay a, na ikasoy sa masgit a, na da pn pakakasama bo ko pthagoan sa talikodan a masgit a, ka sinibarasar sa pantag a paito a masgit a. Na sii nga sa sobo maoma ngka on na miyababarasar ko pantag a paito a masgit. Kagiya tantangan a, ino na rin i. Ino na piyapiya i. Ino rin a manga di. Na, miyakodan ka da pn pangbangi sa sobo. Ato mapkhasan na di ka di bakaw. Inikalkalk iyan a kapkhailay niyan sangkoto a pthagoan sa miyatay. Taman, miyakada ba so isa a madakl i pamaliyan a di ngka a Mranaw. Labo ron pn igira a gagawii a so walay ngka a, na papantag na a so a pngoro ka di ndidiyagaw a, na aya pn a pamikiran akn na adn pn a ptay rkano a isa ka walay. Di na taman imanto na pkhatoon on. Anda di kapantag a o a so walay ngka a pngoro ka di ndidiyagaw. Na miyakatitindg akn a isa ka walay. Tangwala ka miyalangan tano. Tatabad nga mago. Na iilay na saya skano isa ka walay na sa sakit na di magulo. Patay. Tangwala di sa miko niyo, mala, pn imanto. Kala man oto, kaiso oto a pamaliyan a karibatan a da a bnar siran. Lalayon akn a pkhaneg, basta tig o Nabi, a pkhaneg so asa pngoro. Na pagawd o bina kano ka pphakailay sa shaytan. Basta maneg so asa pngoro a gagawii a di ndidiyagaw, na pagawd o bina ka kapphakailay sa shaytan. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Oway. Na igira tig o Nabi a miyailay iyo so manok a pkoko a kapita, na salawati ako niyo, tig o Nabi, ka pphakailay sa malaikat. Ano ka so manok a koko? Tabala, timing. Kapita man. Kna ba tig ka, na ba, tabala na mo ka na. Tabala na mo si. Ay, gusto tanok man. Tabi tao. Ano ka so ato na padolo, baka di taro. Wah, ha? Ano sabap, manga oripn o Allah? Di man ari a manok, lalayon a mkari. O di bo kapagipoan ka on na no problem. O di bo kadodorongan ka on na no problem. O di bo katatalin ka on na no problem. O ba pangasosongi, problema. Tama na ka problema. Kada patong o di ba bubuntal ka niya panongi. Na wida ka na pn a, miyabongi-bongi pn a manok a katiyaban. Na sobali ka pn, di ka pkalakalak aya, dala na o karani na lilo. Kisiya-siya niyan man, na sobali ka pn a kiyan ka pn a taman sa tolang iyan na rubot ka, o miyarasa-rasa. Allahu Akbar. Iya man ari a manok na ba na kasalaan iran. Iya man ari a karataan iran, ibabag iran a kiyaginawa iran rktano. Katawan iran a siran, na aya kiyaadna kiran o Allah na para rktano. Isida tano. Na langon igira sobali na ka, ka da na ba niyan a ba ptaro, ba ptaro, di ko sobali. Makaririlan. Ba na ari a karataan iyan. Aya kapphakawaraw niyan, na piyanipagatong na di nga di panoprisa na olo niyan. Di nga di pangit ka na irak iyan na dito so matatago na marangit. Tago di ako makarangit. Na nga pala, btad na miyakadi pa kato. Ih, ma. Ano kaya niya, paano niya? Kuwa pn a sinta so manok. Pakatan kami rano, dito ko ba nagisugat ko na. Ito na, madakl a anak niyan. Ano pakatan na, pwede duduro niyan. O, ha? Giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya maana niyan, na amay ka aya pitharo o manga sahaba, fa in qalu la. Na o tharo o manga sahaba, tig iran, "Ya Rasulullah, da a ba rktano miyawapat." Na tig o Nabi a, "Man ra'a minkum ru'ya yaqussuha alayna." Na tig o Nabi a, antaa i mitataginp rkano, kagiya ko gagawii sa mapiya a kapanotolan iyan rktano. So Nabi na igira miyapita, miyakasi, miyasokor, tig o Nabi a, antaa i mitataginp rkano imanto sa mapiya a tataginpn. A giyoto pagistorya o Nabi, na pthabiran o Nabi sa mapiya a tabir. Datar ka mabi, igira mitataginp ka sa mapiya, na panotolan ako, panotolan ako na so mapiya a pamikiran. Mapiya a kadaftar, mapiya a katabir. Ado, gared, anay. Ino kanan? Ado, matang o Allah ka. Di ko ta, di ko mitataginp na grabe ko madakl a ator na langon bolawan a ator. Na piya na kowa ka na ini ba ini ngakan sa walay. Na miyakagiraw so miyakanagona, na ikalimo ko Allah, pakapkawasaan ka niyan. Na di oto nikapagamin o manga malaikat o Allah, amin. Ba di ngka oto, oto ni tataginp ka, kay kapanotolan ako, na roo pati modol. Ato ni, matang o Allah ka manga ator a piya ni buwakan. Katingotingo oto ni pagpak sa olong. Kalo panotolan ka, pakakay ko oto inari. Wa, sikrito angkanin so totol ka a marata. Na basta adn a totol ka a mapiya, na panotolan ka ko mapiya a maana niyan a katharo. Giyoto a antaa o masowa. A di sa di ngoto a, antaa ko na ngoto a sakataw a babay, pitataginp iyan a pd. Kagiya ko pamakan on, na sii sa basa ko olo. Ato na oto tig iyan a, tig iyan a, balbala ka. Na pamaka ko oto a tataginp. Paman a totorog na lomiyayog. Giyangkaya manga style a katharo a tabiat a, yo, giyangkanan a isa ka walay na o ba kano sa pngan. Lalayon ka na lima, no, malpga, ya, ba niyo na pamaratiya ka da gona sa. Paman a isa ka walay na langon na street fighter. Langon di mamagilig na da traffic pass, ako da medical. So ba sa kanya na papangin, na di tig iyan a presa, director, di ako ni sumiyang kaya truck. Ati ako imanto sa piyaga, pon, gawi ako nangki. Traffic ako sa kami, ni sa ako sa naniyo. Akapiyora po, Ata wala biya kan tabi lawa sa kanya talo a basket. Kanya masero sa giya na to iligan. Libre ka sa travel pass ago medical. Talo pn so sawati. O luga piya miyapakalong alit. Ino ba na to ka? Akalo kano na piyakasagad ka para anta takana angkaya pangkosotan. Oriyan iyan manga oripn o Allah, na aya pagaloy na karakano, na di angkaya kapakapapantag o manosiya ago so shaytan. Ino ka man a pphakalaraka, hay mbawatan o Allah, ka aya kapakalaraka na sabap ko shaytan a matatago rka na aya ngka piyamaratiyaya. So shaytan, Iblis, Khannas, na anda i kimbawataan rka na inirisiya rka mambo a moonot rka inimbawata. Likulli shay'in qarinun, wa qarinul insanul khannas. Langon o shayi, tig o Nabi, na adn a risiya iyan. Adn a sarikita iyan. Na aya tig o Nabi a risiya o manosiya a sarikita iyan na so khannas, so shaytan. Anda i kimbawata na kna inimbawata. Na kapphakala ka mambo, kapphangayad ka, na di mambo di mangayad so shaytan ka. Na di nga di kapmamangoda, odi na di nga di kapmabago a taw, na di mambo di mamangoda, na di mabago a taw. Ka so shaytan na babay ago manga mama siran. Oway, na go di siran mimbabawata. Datar tano. Babay ago manga mama. Aya osto na da miyabatiya ka na ba na Iblis a bakla. Da osto na ba na Iblis. Da osto na miyabatiya ka na. Tiga, ano to, tiga, sana ko, ano to, ito, so, aya piyangonotan iyan na so matatago ron a kabababay ron. Da niyan pangonoti so kabababay ron a kamamama iyan. Oto, na di na manga oripn o Allah. Na anda dn i kapatay o manosiya, na pagawaan ka o shaytan ka. Ka di ptay so manga shaytan sa aya bo a kapatay iran, amay ka bangkit, na marangarangan mambo a kapmatay iran. Ino siran i ndakl ka da a ptay kiran. Da a ba kiran ptay. Miyakaisa ko na alongan, na adn a Iblis na somiyong so sakataw a mama. Tig iyan a, Iblis, song ako rka. Tig iyan a ino. Na tig iyan a, aya mambo a kabaya akn na masowa ka ska Iblis. Antonaa, tig iyan, i kasowa ka rka mambo a maloy ako a Iblis? Na somising ako so Iblis. Tig iyan a osto a piyor na di nga na pakaiza ka. Tig iyan a oway, ino ako rka somiyong ka Opama na pagisang ska. Kabaya akn mambo a masowa akn ska Iblis. Antonaa i kabaya akn a datar ka Iblis? Na tig o Iblis a, utruk as-salah. Pamaga ka sa sambayang. Pamaga ka sa sambayang. Ka an ako ngka masowa. So kon so kiyanagaw angka a mama, na kon na kageti-geti so minga. Ipoon imanto, na matang ko Allahu Ta'ala ka di ako dn mbagak sa sambayang. Oh, tig o Iblis a, miyakala ko ka. Ipoon mambo, tig o Iblis imanto, na matang ko Allah. Ka sa di sa makaisa rakn na di akn simbagan. Ka ska i paganay a makaakal rakn. Oto aya maana niyan, na di ngka aya Iblis. Oway. Na isa a teknik iyan rka, na di ngka oto kapakapamaga ka sa aya maana niyan a manga wakto. Kamathali shaytani idh qala lil insani ukfur, falamma kafara qala inni bari'un mink, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Igira kon a aya kaibaratan o shaytan ko manosiya, na pphangondoi ngka niyan. Kataya so angkaini a galbk a marata. So angkaini a marata. Na anda i kaokir ka, ka mikapir ka, na pagawaan ka o shaytan. Na makatano so taw. Ino ako niyo rito da ako li. Ino ako miyakapamanoto a baka, baka ko na da ako li ako li. Agi kakadnan sa manoto o shaytan. Tig iyan a, langon kami rka maakol na di ka kaakolan. Na kagiya ko mitanay so kabaya a ginawa niyan, na miyakatano. Kato o shaytan a angiyasa ko rka dn. Angiyasa ko rka dn. Miyakaisa ko na adn a sakataw a bigan o Allah sa ilmo. Ana igira ko na so sa haram a pagomra, na para madali na pagdaan iyan. Para madali a pagdaan iyan. Na malang ako o manga taw. Tig iyan a grabe ini ko babgan o Allah a mama. A ulama a babgan o Allah sa karama. A igira pagomra, na kna ba onta dn a serbis iyan, na kna ba ko dn, ka para madali na pagdaan iyan, na sii dn ptn a sa aya maana niyan, na angkoto a mlilita sa Kaaba. Na makabibili bo so madakl a taw. Sii ko miyakapipira ragon, miyatay siya giyoto. Oway, kapphakagan tano, kagiya miyakapanothol tano na kiyapatay niyan, na miyaka-30 ragon. Na 30 ragon a kagda tano siya. Oway, na kagiya ko matay oto. Na minisabi ron a ulama, ka so wata iyan a mangoda. Na ona, miyapikir kon o wata iyan a mangoda a alim. Tig iyan a laka anak angkai a maktaba iyan ma, giyangkai a library iyan ma, a papnopnoan iyan sa kitab. Oniya man a kilakain a, na inayoga lalawa. Na so manga kitab iyan a piyangolamot dn. O, kami a tiyada kasoli ka lalakaban iyan so kiyapatay niyan. Oniya kon mailay a kakoraan iyan mailay, babatadan iyan ko ptmatan iyan. Na inayoga dn so, inayoga dn a lalawa so koraan iyan. Na inolamot pn a kami a rda ka dn. Na miyakasgad siya giyoto. Tig iyan a, o, ino ko maito ako na pkhailay akn siya, migira ko batiyaan iyan angkaya Qur'an. Na kataya miyatiyada niyan dn a mabatiya. Oway, na kataya inolamot dn. Na inobay kon o wata iyan. Oniya kon a kilakay angkaya Qur'an iyan mailay na pmbatiyaan iyan. Aya niyan on a kilakay. Na aya dn a kiyalkalaka niyan on na miyalakat iyan na katatagoan sa najis a miyagangogango. Aya maana na tai a miyagangogango. Na miyakagiraw oto a mangoda niyan, na kna ka Qur'an ai. Katatagoan sa najis a miyagango ron dn. Na da kon a kimati na mipayag angkaya Iblis a shaytan. Tig iyan a, hay, ulama. Aw niyan mailay. Tig iyan a taka. Tig iyan a saka so Iblis. Tig iyan a pimorka ngka o Allah. Tig iyan a katawan na kamomorka na. Miyailay ngka na tig iyan a Qur'an a katatagoan sa najis, tig iyan a oway. Ba nga ini najis, tig iyan a di. Tig iyan a tig iyan a najis on, na tig iyan a siya maka. Inodoan iyan angkanan a Qur'an. Tig iyan a di nga na di tero ka, kamorka ngka o Allah. Tig iyan a matang ko Allah ka pure. Ka sii man siya maka, na aya kapphakasong iyan sii sa Kaaba, a kapagomra niyan, a playog a para madali, kna ba playog so para madali, ka sakn i maawid on na iplayog akn, na di ko kailay o madakl a taw. Ino oto? Na tig iyan a inipromise akn on a asar a odoan iyan angkaya Qur'an, na aya promise akn on a oman magomra, apiya oman mapita, na sakn i inipagawid on a iplayog akn sa kawang. Na apiya maratiyaya ko niyan, tig iyan. Di tig iyan a lalawa ka babadoy a maaka a mala i sabot ko agama. Ka sakn i piyangonotan iyan. Na da niyan pangonoti so tohan iyan. Na so di so kiyanagaw na angkaya wata iyan na miyakagorok ko dn. Tig iyan a sii bo siya ma, na miyatay na makakapir siya makolay. Ka apiya maratiyaya na di ka Iblis a kiyamorkaan o Allah. Ay dapat ka tabiya sangkai a madakl a pkhawapat. Oway. A miyawapat, na paparatiyayaan iyan so langon o pasi o shaytan ka aya niyan pn makoro so shaytan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tabiya rkano. Tabiya, manga oripn o Allah. Gowani kon a adn o Allah so shaytan a pkatpn iyan sa lopa, ka miyadn sa langit. Miyadn ko sorga. O ka aya bo a miyasogo ko Iblis na sasatiman. Sasatiman. Antonaa i miyasogo kiyan na kibr. Di man a kibr a katakabor a di ta mitatabi na di kadowai. Pkhatomba niyan so amal ka. Ka isa a pkhambotan a kibr na kadato. Ikadowa tamok, ikatlo wata, ikapat karoma, ikalima na simba, ikanem na ilmo. Oway. Na labo ron na aya pkhadnan igira kowan o shaytan rka na so ilmo ka ago so amal na simba nga. Igira kowan na skaniyan kakadnan ko simba, apiya kna ba rka pakipnotol i amal ka na ska di mangintroduce. Ilay ngka ka inisan ka sa pagkagari, aya lay nga mata ka na romirig. Ino na ririg? Da ko toro ka gawgawin ka, pita-pita da na ka tahajjud. Na da rka pn a nari, antonaa, di ko pn imanto di powasa na. Aya do to di rka di pn di powasa, ado pakitero di powasa. Sa kamatig na magana ka mata maso sa ka Qur'an. Kna pn ko piyakipanothol i Qur'an. Kiyatamatan ka skaniyan i pagona. Na isa oto a di ka tera ko di o shaytan. Kailangan na so manga amal ka na khasekreto nga. Na bo ron so manga sekreto a amal ka. Aya osto a di khasekreto na di ka lima a wakto. A ba nga opama na sekreto, odi na kaliyakat, di nga khasekreto. Oway, na di manga oripn o Allah. Kagiya ko makatpad, lamma nazala ash-shaytan ila al-ard. Kagiya ko makatpad sa liyawaw o lopa so shaytan a miyakatanad piyapiya. Aya tig iyan a qala Rabb, ij'al li jalsa. Tig o shaytan a Iblis a, ya Allah, na pangnin akn rka ya Allah a bgi ako ngka sa darpa a pagkadarpaan akn. Ij'al li bayti. Ba na bgi ako ngka sa walay sa doniya. Antonaa i walay akn sa doniya? Na tig o Allah a bro, bigan akn so manga oripn akn, bigan akn so manga mbawatan o Adam sa walay, na bigan akn sa walay. Na tig iyan antonaa i walay akn sa doniya? Na tig iyan a hamama. Langon a diyambal. Langon a darpa a marsik na aya walay o Iblis. Ino man igira solok ka sa CR, na pakagiraw ka, "Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ithi minash shaytanir rajim." Ka di ka solok ka na mismo walay dn o kalaban ka, walay o Iblis. Na igira pn a solok ka on, na o di ka oto katawi, na batiya ka so a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ka para di ka iran amanan iyan na kabisaan. Na igira solok ka sa toilet, na aya pagonaan ka na diwang. Na amay ka maliyo ka na kawanan. Na magdam ka pn a langon lominiyo, ka langon ka miyaliligip, na awa kaw. Di kaw di tmbal. Oway, na igira pn a matatago kaw, na oba ka di tero. Aya bo a khapakay a smbagn ka, na o sinaa ka. Oway, oba manga salakaw, na mawag, kna ba haram, mawag oba nga psmbaga. Na gani a bago a kadakl a tabi, na o pn a matatago so piya, na ina ka kapiya di ta ptero na sasalaman ka, "Assalamu alaikum." Baka miyapangala. "Assalamu alaikum." Na, baka miyakapasad a miyatengga sa ka. Na ino toto di ptero ka mawag. Na madakati ini, ino pn i makatero so pd a kapapasanan. Na di mangistok. Na aya maana niyan, na pwede na man a kapn, na pato na mbagangan iyan sa datar ka lang a miniran. Assalamu alaikum, alaikum salam, makan jora kakaw. Ata mano di ka makapalag. Kiyamboy ka. Na di na magdam ka, na liyo ka dn. Na makaliyo ka, na aya maana niyan na panalamat ka ko Allah. Aya proba anan. Na tig iyan a, "Ya Rabb, ij'al li jalsa," bgi ako ngka sa darpa akn ko doniya. Na tig o Allah a shaytan, Iblis, aya darpa a pndplin anan ka sa doniya na al-aswaq. Na so manga padiyan. So manga padiyan. A tig iyan a manga padiyan, a tig iyan a oway. Giyoto i darpa aka. Ino oto manga day a so manga padiyan na darpa iyan. Na giya so padiyan a tabiya na katatagoan sa bokeg, katatagoan sa pelalalong, katatagoan sa salakaw a pamikiran iyan, sa katatagoan igira on a di maroropatan a ron sa sosoda padiyan. So Nabi na aya oraan, okit-okit o Nabi na makason sa padiyan. Na makowa niyan so hajat iyan a pmbaling gagaan, di ptmbay sa padiyan. Na pmbatiya niyan man angkoto a doa, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ahadan samadan lam yattakhidh walada, wa lam yakun lahu kufuwan ahad." Na isa pn a sipat o Nabi, na basta adn a pamamasaan iyan, na skaniyan i sasarili ron maawid. Miyakaisa ko na miyamamasa so Nabi so Abu Bakar. Tig o Abu Bakar a, "Ya Rasulullah, sakn i pagawid sa miyamamasa ka." Tig iyan a sakn dn. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, mor ka na sakn." Tig o Rasul na di, tig o Abu Bakar a sakn i pakawida ngka on. Na taman sa miyakaoma siran sa walay, na da dn piyakiyawidi o Rasulullah ko Abu Bakar. Kagiya ko makaoma siran sa walay, tig o Nabi a katawan ka i Abu Bakar. Sunnah na igira a miyamamasa ngka sa padiyan, na ska i maawid ko piyamamasa ngka. Ka taman sa di ka makaoma sa walay, na sasayapan ka o manga papa ko manga malaikat o Allah. Aya kon a sunnah na basta pamamasa ngka na ska i aawid on. Sa langon o ba ka miyamokol sa dowa ka sako, na mapakiyawid ka. Mapakiroran ka sa pedicab. Ka di pagawid ka i dowa ka sako, ikasakan iyo. Na para kasayapan ako manga malaikat. Manga kasayapan o malakal maut. O, ati katawan ka na di ka kagagana. Baka nung pagagata. Lagid a skatano tabi na madakl igira ko na amay ka pamamasa na, amay ka tilapia a langa ono, odi na dos media, odi na dos a kala iyan, na silopin wata na bapa, silopin. Di! Na ba kailangan i silopin, kaparan pin, milonggis anan. Amay ka piyamasa niyan, tagitan, na botiti ka ba? Na makailay niyan manga sa, di manga wata, na pito ati na di silopin. Di ba niyan? Di wata, silopin na kala ko na iyan. Kagiya pkhamamala niyan ka botiti ka ba? Allahu Akbar. Ay, ino nga pkhamamala na awid iyan ka, na taman sa di ka makaoma sa walay. Miyakaisa na pakasorga o Allah si Maulana Faisal. Na miyabalak akn sa padiyan na odap masjid, na maosod baka silopin, na miyamakala silopin. Manga balak, bakas. Tig iyan a goro ami, antonaa anan? Tig iyan a ki mama, tig iyan a kna, miyamasa ako sa badak. Isa na pkhababayaan iyan ki towa kamo na badak. Oway, ka miyakaisa kami makapagatoang. Tig iyan a badak. Tig iyan a kna kata na ki so manga wata pakiawid ingka. Tig iyan a, magagaya kami, insha Allah. Agi sasabot iyan. Agi koto a aya maana niyan a kasasabot. La ilaha illallah. Na di na manga oripn o Allah. Na tig o Iblis a, "Ij'alni ta'ama." Na bgi ako ngka sa pangnngkn. Antonaa i pangnngkn akn sa doniya? Tig o Al-Abru. Bgi akn ska sa pangnngkn. Na tig iyan antonaa i pangnngkn akn? Na tig iyan a, "Kullu ta'amu ma lam yuzkar ismi fahuwa ta'amu." Langon-langon a pangnngkn a di on khaaloy so ngaran akn, aya nga pangnngkn. Basta ko manga, a da nga mangagiraw a bismillah, na pipikiran ka niyan, miyakakan ma shaytan. Ka di ka na pagomanan, pagomanan ka na di pre-tre. Di ka ojo. Manan, oman iyan ko nga. Kami abitin ako, matangwal ta. Di ka manga babay na, manan tama bo. Ano manan iyan, na miyalangan ka man, na magangan makalangan na, bad na tambo. Di ka manga adn. Ano pn ma, lomala. Manan tama bo. Na miyabitin. Na tana. Tabi na langon. Tabi ngo mapadroma. Tig i karoma nga so langon o roko manga wata. Na tig iyan a, na tig iyan a kabo pero. Ini oman iyan, oman. Na tig iyan a, na, tona a, katangwala, mabibitin ako pn. Ino oto manga lay, na aya pkn on a shaytan, shaytan. Na adn man a kini ka miyakaitoito a kiyan iyan, na miyosogod. Agiya, so kiyan a kawan iyan ko papangnngkn na, miyakagiraw, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Ya Allah, na pakambarakatan ka rkami angkaya rizki ngka. Na tiyagoan o Allah sa kabarakat, na mipangakad a bismillahirrahmanirrahim. Andamanaya i kapakambarakat rka o Allah, pagari a miyailay nga manat na. Ay, ay. Di so taytay pa ako na. Aya maana niyan na ina miyapikir na si timing. Na koma pn na pipatiolo ka niyan. Basta tig o Nabi so pangnngkn a mibtad, na ko ba niyo onay salo. Sii ko kini na matatampar kano. Giya ka, apiya mayo na, pd ang kidi nga, kami a kapiya-piya ka pd ang, pd yung oto ini ino na, na sumasalapot, na sisalo. Udah, udah, kamar ka, di ka pala kay ka, baka busa-busa, watabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, manga oripn o Allah. Na, tig o shaytan, ij'ali. Ij'ali sharabi. Ay, tig o shaytan. Kadnan akn, na bgi ako ngka sa panginginoman. Antonaa i panginginoman akn sa doniya? Na tig iyan a kullu muskir fahuwa sharabu. Langon-langon a panginginoman a pakabrg na aya ngka panginginoman. Basta ki ani so sorat on a wine. Haram. Basta ani so sorat on a wine. Khamr. Oy, apiya bo aya inoman ka, tig ka bira aya. Aya bo paginoman ka on na makalok sa baso ka, ipbolong sa ulcer, ka bolong sa ulcer. Aya pitharo o Nabi, wa in qalla qaliluhu haram. Ba piya pn tig o Nabi, miyakaitoito a inoman ka on na haram. Ba piya ipbolong ka, na basta pakabrg na haram. A di sa makalok, na kagiya manga na tig iyan a isa dn ka baso. Na miyasa ka baso, mani nga. Taman sa sojo isa dn ka. Aya maana niyan na, isa ka, isa na, mabnang nga, na. O, na di oto na pangnngkn a aya panginginom o Iblis, manga oripn o Allah. Na oriyan iyan. Tig o shaytan a, "Ij'alni mu'adana." Na tig iyan a, "Ya Allah, na bgi ako ngka sa bang." Katawan akn a so mbawata o Adam na adn a bang iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Igira a tig o Nabi a piyagbangan na so shaytan na sittuna maila, na 60 ka milyas a pkhalbadan ko shaytan igira a miyaneg iyan so bang. Lahu durat, mamakatot dn, tig o Nabi. Taman igira a miyaneg o Iblis a bang na mamakatot dn. Na pkhalbadan pn so Iblis. Kna ba niyan sa ba niyan marano a pagbanga sa dohor, na ba niyan miyakowa a oras a Allahu Akbar, Allahu Akbar. O mata. Allahu Akbar. Ba niyan di riya ten sa kakan. Na piyagbangan man sa asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manga na beta kami aga asar. Allahu Akbar. Kna ba, ado, sambayang ta. Taman anan. Aya maana niyan, manga oripn o Allah. Na, katawan iyo kala i balas o di magbang. So pphagbangan, tig o Nabi, na aya balas o di magbang na imbalas on o Allah na 1000 a timbangan ko miyangapaprang sii ko manga shahid. Isa a riwaya na datar o imbalas o Allah ko 1000 ko manga nabi so mapasang i kapagbang. Owa kiyo kini taro riyo tano so manga sahabat na di niyan pamagagona nga kapagbang. Pagbang ka! Oh, painan! Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Da a tig o Allah a makalawan a katharo ko di niyan di katharo a di kipanonong ko Allah. Na tiyafsiran o manga ulama sa sangkanan a Qur'an na di nga kapagbang. Adi nga di da'watan so madakl a taw. Hayya 'alas salah. Song kano ko sambayang. Hayya 'alal falah. Na song kano ko aya maana niyan na kapakadaag. Na sadn sa pphakanagon a somo sa masjid a kiyanda'watan ka na miyakakowa ka sa balas sii ko Allah. Lagid sktano na gomiraw so imam a pagbangan, na itotoro ko olonga. Sige, kita ulo. Na ska kipagbangon, itotoro ka ngirong a. Lumacan ako ari. Lagid ska kipagbangon, lagid na ako mata ko Allah. Ati toro man, na itoro ka na di ska kipagbangon. Ini gulay na ako. Itoro ka man, ang yata nilang. Allahu Akbar, di nga katawan na miyakalala i balas o kapagbang, na makapasad ka magbang, na aya man a tero na katharo o Nabi, malagid so miyakanagon, na ngoto a doa ko oriyan o bang, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, na taman sa kaposan iyan, na hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, na miyahalal rka so kashafaat akn rka sa alongan a maori. Allahu Akbar, shafaat o Nabi, so miyaneg iyan so bang a pitharo na ngoto a doa ko oriyan o bang, ago so miyagbang. Na o ska pn a miyagbang a di nga katawan so pmbatiya ko oriyan o bang, na makapasad ka magbang, na rit-rit ka. Awa ka on. Ba ka psonat, a sonat ka, ba ka di psonat, oto da ka. Di ka on ptambay. A di sa makapasad ka magbang, na di nga katawan i pmbatiya ko oriyan o bang, na tmitip na di ka mnitrip. Katawan ka na miyailay ka na di to niyaolaola niyan, di to na di pmbatiya niyan ki. Da ka man lagi ba, Allahumma rabba hadhihi da'wah, na ino biya ka miyatangilan, tangilan iyan a, ay, ini ba ka na ngari iyan a tangilan a da ko ron pakilay, ka ba man, da ba ka ron pkhaneg a, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Kay pn a pkhaneg a kano na misosomat on a tapay. Iwatan mo. Tapay a kini. Tapay kon. Iya ka amra tabi-tabi, pphakhaneg na niyan a ginawa niyan a. Pati makapasad ka magbang na awa ka. Na antonaa ba mibalas o Allahu Ta'ala ko di magimam? An, onaan o Bilal so di magimam. Paman na di ko ta kapagimam, na onaan o, aya maana niyan na Bilal. Allahu Akbar. Na di mapn ka kapagimam, madakl a sharat iyan. A kaka-qualify o kapagimam. Paganay ron, na mapiya ka kapamta sa tajwid. Ikadowa, na sisiyapn ka ginawa ko manga haram. Langon a di mapiya. Ikapat na basta a pagimam ka, na mapiya so di tano kailangan man a manga Arab. Matang o Allah ka dn a miyapagimam ami. Na so pn so sarwar iyan a korotong a. Asar a malalapas a dadiyan a. Na ba, rotak. Iya ka na miyatay tan. Ba na kabtad o dai. Da na formal iyan. Kailangan na tabiya ta, sa lako ba da pigmang, ano man aya. Importante na halal angkoto a nditar na ka. Ba na, o di nga pn katawan angkoto a kapngira nga, stop. Pero pangkano. I'tadilu, ontolan iyo so manga rapang iyo. Wa halu baina manakibikum, pakadakadakatan iyo so manga wagan iyo. Na apiya Mranaw a kiyatharoa nga. Na ki, so saki, wa piya kini. Na so manga, iyan a manga wagan iyo, pakadakadakatan iyo. Pagkapakay, mas mapiya pn oto, ka kiyabot ko langon o jamaah ka. A di sa di ngoto a tabiya ta, sa na ko mla di nga di pamra. Ana gano tana, meron na sasangoran ami niyan. Na kna ba gomiraw, istaw, asal ako rkaniyan. Alisto. Alisto. Alisto tano ko na. Adap man mati na kama-kama. Tig akn antonaa pn a kama-kama. Na di kami ni sibi na mataw a Allah ko man ako mapira alis to. Na mali. Na di tayo miyakapiyapiya, miyako na pagrg. Oto, na di na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, tig o Allah a Iblis, aya ba ngka a imbgay ka rka mago a ba ngka approve. Na al-masamir, na so manga bonibonian, manga music. Allahu Akbar. Na ilang a mabigira, ada, wadi na konsyerto. Ada, ilang a mabuga langon sa shaytan a tabiya. Ilang na di matay sa konsyerto. Kiyatalo a mano Iblis. Allahu Akbar. Di na makikita no katawan na di na di bango shaytan. Oway, kaya si mata manari nga mababay sa dataran a mababay music. Oway, ha? Ilang a ka, wata ko lay. Ang ila ba ka sa FM, ito na music, ha? Antam na makapamakineg. Di mago a wata ka di pnang na piyangning riyan. Niya mating rna kapangadi sa Quran, si Ustadz Musanib. Inna a'tayna. Ito na na. Banga kabiya pangamato na kada beneng ka. Kabiya piteror ka na kapangadi. Music. Mago na wata. Di ta katawan na. Niya tingra-tingra, niya mana ki ma, wana, di manimango siya si Abdul Bashir. Putay ka na! Na ba di ka di pigi pangoni ka pangosiyat? Ay, saka man i tingra. Tingra ka man. Niya tingra na music. Niya, na niya gdo makadno anda matatago so paratiyaya o pagari ngka. La ilaha illallah. Sakn na di na lalayon ang pwede. Di na manga music imanto a miyakalwid na. Madi di pn manga music ko niya manga meaningful. Na di angkaya matawan na ka di katawan i ponan iyan, na di katawan i loka iyan na. Ina. Waka, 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 waka. Waka, waka, waka. A pngiro ka pn a maha, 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 maha. Ito ba ba pngiro Yamaha, Yamaha. Pamamit ka ko man Yamaha, na tinakatan so bono sa Yamaha. Kay ni-advertise kami ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mata na. Adn a pkhailay nga katawan a pmakin'g sa music na di pkhakogo. Di na siya kay natatago sa ginawa niyan. Tagino sa di nga bala ay niyan, pkhakaw. Ano niya, di na kanopo. Iya bala ay niyan, ada paparo niyan. Sa di tatabada sa baba siya. Na katawan a nga, di tini samir. Di na ni bango shaytan. Di na ni bango shaytan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adi a manga oripn o Allah. Na. Tig o shaytan, ij'ali kitabi, ij'ali Qur'ani. Na tig iyan a bgi ako ngka sa Qur'an a kmabo. Ka sombawatan o Adam na bigan ka siran sa Qur'an. Na tig o Allah, afro. Aya Qur'an ka na ash-shi'r. Shi'r. Kna i pamtero na shi'r, na giyangkoto a langon a da a kipantag iyan a pphamatiyaan. Allahu Akbar. Pamakashi'r ka tano na kirim. Ino ko kowan man na kirim, ana miyailay kano na siringan ami. Na igira ko na oontolan iyan so sambayang iyan, na ibabtad ron, na di mo di tamat. Na katawan na babtamat. Na kagiya ko iba kano na tangila, na ba Qur'an na, "Inna anzalna fi lailatul qadr." Agi bo na barat tamana ila mana alam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di mata na di mo tano Allah, o da manga ulama, Allahu Akbar. Gowani man a da sii makaoma sa manga sarif. Da sii makaoma sa ngingd tano a Ranaw. Aya kiyagalbk sa Ranaw na kapangintonong. Aya dowa na sii kikibarat a mailay mena. Kapangintonong a kiyagalbk sa Ranaw, ino ko da ini maoma Islam. Ka di aya di tero na miyaona sii na kataw dn na kapamala, kaya miyaona sii na Islam. Ka ino inatakil. Majalan a aya maana niyan na di kaya maana niyan na ingd tano a Pilipinas, kagiya miyatago ron iyan on so Islam. Na ikokir niyan, na pdng niyan so aya maana niyan na agama Islam, na da niyan bo makokir apiya ka di aya mangowa o Allahu Ta'ala. Na ino ko gowani, na aya galbk sii na kapangintonong sa ngingd tano a Ranaw. Ino ko gowani, pkhailay nga na manik ako isa ka walay, na adn a walay niyan. Na tatagoan iyan sa mala a walay, a walay datar walay sii ka. Walay a Chinese a. Tonaa so ngaran oto? Lamin. Ana ginawa iyan kano na sasaparan iyan angkoto a inenok siya men. Ado, ina, ama, gnk ini, ana, matang, wala ka, mamatay kano sa na miyamanganala ka man. Tina, awa ka, awa ka, wala. Amas to ko na miyangalami na biyag di sa, awa ka. Wa na ki tig iyan a ki sila magagawii. Hindi tig iyan i kapita, na pakapita, na biyogog, na pakaoto, na bgas, na mekagagabi pman a isna. O sakn i pakakaliraw na bndo ko tig iyan kiyaolitan. Wa kan sila magagawii tig iyan a iyatago pakasong ako sa siyap, pakanoda kawa. Di ka na, kani inodo. Pn a tig iyan a miyatago na, miyakadowa gawii na, da ko makasong sa bisog. Iyas timo, timo. Ni sa da makano tig iyan. Kagiya ko mapita man a tomatangl sii na sa linogo. Sorongan. Tinama iyan. Na babaan akn so lamin ka pakapintaan siran man sa di. Sosorong akn na tig iyan giyoto. Ero ngka so miyamayan na, tig iyan a miyabaw ka na, sabar. Tig o karoma niyan a iniya giyoto, na pkhabaw ka sa mabo. Na tig iyan a karoma niyan, matag wala ka miyakatwatwa ino. Tig iyan a, na pkhikarag, tig i karoma niyan. Tig iyan a, kotor iyan so labi. Tig iyan a karoma niyan, baka pmatana. Baka pnggodo na kasiran. Tig iyan a matag ka, atagan ka. Ona kiyatago loks ta. Daw, tig iyan a, way. Baba na ka mona. Na sosorong na ka, tig iyan, mutawatir. Oniya on a gibtad na nga nami na matang a miyakatiwatiwa roo na di. Iya, pwede so karoma i, tig iyan a manga tongkaya a taw. Miyakadatar a sosoan iyo. Pakapitangan o, pakaotongan o, pakaganingan o, na di kano di mamangodo. Esto na tibong ami sano ka, tig iyan sano kagaga. Na di oto bo iyo kita kini, kiyada o kapelami-lami. Matay ka, tig iyan oto. Ay, gowani man ari na matang a grabe ka kapanakoto. Pati imanto na dn na malalambo, tabi. Antonaa i malalambo? Na pd on a tig tano a maana niyan na kapangakakasiya. Apiya Qur'an na ipangakasingan, na da, kna ba shirk ogaid na makakowa na kolog sa bid'ah. Da man ari a onaan iyan na kakasiya o taw, na kapiya o parangay. Matang o Allah. Basta mapiya ka i parangay na tabiya ka, matay da ki so manosiya. Na apiya da bontal ka, na bontal ka na so kapiya o parangay ngka. Na apiya pman i langon a kakasi sa doniya na inosar ka, langon a ayat na inipangangasingan. Amay ka marata ka i Omar, na doti ka. Giyoto a di ka pn imangowa sa, pn bo na ka sa pira-pira ka alongan ka ko alongan. Maolang ka ko olang. Bitong ka ko bitong. Langon anan a pamili. Ano bo ginawa iyan kano na miyamasa sa kakasi a mamanti. Na oniyan siya tagoan, alongan ka ko alongan. Na pitharo pn angkoto a giro na san sa mailay a babay na pira ka nga ka magonoto rka. Ba niyan oda tagoy. Ba niyan ini na nga di majority a miyakatete a babay. Oniyan krata. Mailay o babay. Pre! Amo! Kaya niyan, no, amo. Ino to na kapamrak. Ino to ka kali, di na bnar. Aya kiyapiyor a kakasi ngka. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Aya tig o Allahu Ta'ala, mataan ya Muhammad a so parangay ngka i miyakapiyapiya a parangay. Na tanan iyan a pagari tano. Imanto na di dn kapiya pn a bilag tano manga si Hajj Al-Khair. Na so kapiya niyan i parangay, na di di mambasisa, na pkhaaloy, pkhaaloy, na salin sa kapkhaaloy ko kapiya niyan i parangay. Insha Allah, na pphakaoma sangkoto a pangkatan iyan ko koba niyan, na aya pn a maana na sii sa alongan a qiyamah. Dn a kiyaonaan o taw kapital iyan, na miyakapiya parangay. Ba piya bo man tig o Nabi a di a kalawang, kalangkawang ako oto na miyagaro ka, "Assalamu alaikum." Na di ako oto a kiyasalam ako pd ka makasisinga ka, parangay ako oto a kiyamiyapiyapiya a pphakaoman sa aya maana na tonganay ngka. Minikwinta pn oto aya maana na pamilya ngka. Oriyan iyan. So pman so shaytan, na aya maana niyan na adn a manga wata iyan. Katii o, khapakay a shaytan on pagosa. So shaytan na aya miyaaloy, a piyaaloy a kini a Mujahid. Na tig iyan a li Iblis khamsatun minal awlad, lima a wata iyan. So Iblis na adn a manga wata iyan. Na di a manga wata iyan na qad ja'ala li kulli wahidin minhum min amrihi. Na oman i isa kiran na adn a sangan iyan. Adn a sangan iyan. Paganay a wata o Iblis na so Subur. Suburun. Aya maana niyan na mbtowan sa Subur. Na aya kon a sangan iyan na da'wa al-jahiliyyah. Na ipphangndao niyan ko taw so kaiinoranti. Opama na ipphangndao niyan rka na da a bali niyan, di rka pkanggayagon, di rka ikhababaya o Allah, ka kaijahili, na di oto na aya ko makadn on na so shaytan, a wata o shaytan, a so Sabur. Sabur. Da tano a di oto a sangkata, adn a miyatay sangkoto a magingd. Di na tano a di karigo sa miyatay. Di na kambowa mitaw na da kami makarigo sa miyatay. Iyan i sisiran. Di na tano a di karigo sa miyatay. Di na da kami ron makatapang. Ba da dn a mataw sangkoto a pamilya. Aya pn a miyaoma iran, na isa pn a boda. Di na tano a di karigo sa miyatay. Katatantangan iyan magowa so masa iyan a. O, iya so karigo na da kano ron pd a wallah. A tig iyan a mataw, o, bisa. Pd i karigo on. Tig iyan a da tano kapigo. Akatinagan iyo. Allahu Akbar. Tig iyan a osto, tig iyan a way. Kami da man, igira a oyagoyag so taw, na kapigo na tomitindg so taw. Na igira a mimala a bangkay na pakay kano ka siyempre miyatay. Ana tinaway. Isa na balay na balay na pakatinaga nga miyatay. Iyan na isa na gagagas niyan. Na pepegododan a manga ped. Na mana ko na arkan iyan a wata ko magagas o. Tig a wata ko na gagani niyan ka matang mana ka kiyatay pan ako niyan. Kiyatay mo isa na sa mala a awid a akal. A giyangkoto a da'wa al-jahiliya, da a paganad. Ino kailangan a di tano di mapaganad angkai a agama. Allahu Akbar. Na, ikadowa a wata o Iblis, na al-a'war. A'war, al-a'war. Sahibu zina, ya'muru biz zina. Na aya kon a sangan iyan a di nga wata o Iblis, a so al-a'war, na di kaniyan di pakasinaan. Iyan a kasina na kena ba aya bo mala kasina na nganan a illegal. Da rka makawing, da on makawing. Kena ba di na miyakasina, di na di mala on. Ped sa kasina, ka so Nabi, so tig iyan so mata na di makasina. Antonaa i di kapakasina o mata? Na di ngkoto a salakaw a pegantapan ka ko mata ngka a kena bo makaantap. Kena ba di kapakailay so manga babay na sa di makaawid. Ka di na man a katang a paganay tig iyan a ilay ka na sonat. Ikadowa na makaroh. Ikatelo na haram. Da giya matatago sa kitab o ba giyanan a makatelo. Ati paganay ilay na sonat, sonat bo. Ikadowa man, makaroh. Basta kiyapiya makaisa na opama salakaw a itatantangan ka o ba aya kena ba ngka mahram, na miyatago sii a maana niyan na kasina a maito. Kasina a maito, mata di makasina. Na aya kon a tig o Nabi a kapakaboranan, na o ana mailay nga na astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Normal igira ko na sa manga sa kinida Ranaw, kinida Lawasayg, a na pkhailay nga igira ko na, so, aya maana niyan na makasasawa sa awrat. Na mailay nga na astaghfirullah, na di nga pagilay astaghfirullahal azim. Pwede mo to, ilang a mana rito, astaghfirullah. Astaghfirullah. Pamana di ka bo di mantay sa TV na ilay na ka, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kaya kiyakokoman iyan na talikod ka na, o di na padangan ka. Di ka di mag-stay. Da tama ko na di mana sidiki gida ko na di mantay sa katima ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tomakiya btad na kapasidi ka na nga, di na kapakangir ko na. Ba nga na piyakasimosimo. O, kagiya ba na kanigira na di na pakasimosimo ni gira ko. Aya kon a ikatelo a wata o Iblis, na so mabsutun. Matang a miyamakatoatoa i ngaran na mabsutun. Na aya kon a sangan angkai a shaytan a wata o Iblis a mabsut, na fahuwa sahibul kizb. Na aya sangan iyan na di kaniyan di pakapamokegen. Oman ka aya ipmodiyok iyan rka na tero ka sa kapamokeg, kapamokeg, kapamokeg. Na oman ka makatero sa kapamokeg, na giyoto dn i aya maana niyan na kapmbinasa rka o Iblis. La ilaha illallah. Ino kailangan na di ka bilangatawan angkai a ba bo katero. Magistorya ka na di ka sawan sa kapamokeg. Adi sa tabiya ta a magistorya ka na 100 ka porsyento. Ino. Alam mo, piyan ba, alana. Apa nga kekebi pn a modol ka, na di pn a bnengan apa nga papawa. Na di pn a bnar sangkaya istorya a kaya kadaklan a papairiti da, langon peke ha. Basta a tig o Allah, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Basta a tig o Allah a na miyoma rkano panonotol, na da a niyo a konfirma, na o niyo bo paratiyaya. Oway, kami ka kon tig o Allah na miyakanggalbk kano sa kanggalbk a kiyabinasaan kano, na misnit kano. Basta kiya na miyoma rka aya katawan ka pn a miyamapasad nga termo. Matawan ka daw, di iyan di niya sowa. Ako mbira manga na pakarelax nga. Osto ano. Na di oto na mapipikir ka bo pagama, no, bnar ano. Di ka mati, peti, peti. Na kaya pa nga bo, ba di oto a piyanoto na nga niyan na miyahay bo da ka Allahu Akbar, na bo di na makamakosa poso. Da na kapakarelax a. Tagir kano, o, manga bay ka, igira ka na si ima da kano ka manga bay. Igira ka wana, matang walay na. Di ako man si kuya ka na, di ako sa sakit sa, masira ni gaga ka sa. Di na, iyo, pa, ano, no, no, no. Iyo, ito na, da, benar, na. Ibet-ibet kami, di ako sa juli, pinado, siya ni sungit. Patay na ko. Ito na, da, nakaangka, da. Allahu Akbar, Allahu Akbar, manga oripn o Allah. Agi mago tabiya ta. Iya, kada tabiya ta, di maka, tabi-tabiya, di makapnontolan. Opama sii ka sa ngoto a salakaw na miyamakapiyapiya i psidaw na miyakasii ko salakaw na langon titingba. O, ati na kadang-kadang na miyangopakati na titingba ka ba, o, pwede na ingomor. Apa ka to, pwede na kaya na. O, ay, tabi-tabiya ta. Na, Aya kon a ikapat a wata o Iblis na so Dasim. Dasim. Aya ngaran iyan na Dasim. Na yarmihim bil aibi wal ghadab. Aya kon a sangan iyan kini a Dasim, yarmihim bil aibi wal ghadab. Na di kaniyan di pakasodin, na go pakapngganiin kaniyan pn. O pn ska na makasodi ka, na di oto na aya somosod rka a shaytan, a wata i shaytan a so Dasim. Ay, tomatang wallah ka, di miyapd iyan, na miyapalpantik. Mungkin kapangit na. O di na ska mago, di rka kibagay, kalo ka. O, basta sa pili nga, na ba nga dn pkailay. O na mailing ka a di ngka khababayaan, na la hawla wala quwwata illa billah, na di ngka di sodiya. Datar a di ngota miyakaisa na tomitindg a babay a pphayong. Na manim siya na kokoreksyon a di na dowa kataw. Ado ini, na man. Ado ini, so walay mataw ron. Ado mana so, ado ini, miyongga-ongga. Ado kon pitharo ka di ngota tago sa ginawa. Ado, na ma, ado ini, na man oto, ado, tago sa ginawa. Sobra sa manga kamantisan ko manosiya oto. Ito yung mga manga sa sobra na mga babo. Wa mo dingil iyan nga di sodi na nga buntal iyan na sobra sa kiyaosodan a gantang a paras iyan. Di ako na mga team. Di niyan pagilay niyan a buntal iyan na. Aya kiyadidikilin o Allah sa Qur'an a da kataw na ka manosiya a marata i bontal. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sabnar oto a inadn ami so manosiya na langolangon ami piyakatay, tig o Allah. Iyo man a manosiya na tinimotimo so langon o malaikat, na tinimotimo so langon o manga jinn, na tinimotimo so langon o manga iblis, na tinimotimo so langon o kaadn o Allah, na aya pinakamatay on a da onaan iyan na giyangkaya katay a manosiya. Sktano a giyangkaya manosiya na giyangkaya katay a di inibgay rktano o Allah, na titho ini ko mapiya a katay. Ilang man a manosiya, panaldi pn, mamda ka pn, oy, na o di na aya maana mangala pn, na miyakaoma sa bontal iyan, na di nga na makarabaw. Asa na minangako na? Matang wala, so, may mga karabaw, kaya so katan. Kaya pn o ba nga paka-apply lipstick, ah. Ito na yung mga di. Di na miling nga kami nga mag-artista pn. Na so manosiya, na pakapag-artista, na pakasilangan, na minimal sa katay iyan. Na so pn so manosiya na tabi ka langon mati na piyakorang i bontal na sominga na miyakatangkad. Ay do! Wopog sa ringrap singa siya kini. Adi mo ta sabi, pakasinga nga ako na. Ata man o di nga mataplak. Iya, so, harana ya pagna. Na di anan a kinapiyakatay tano o Allah. Da anan a ona tano a matay. Ka di man a katay tano na sii kinowa ko sorga. Aya kon a katay, tig o Nabi, o ba makasorga na 100. Na 99 a miyalambaw sa manaya. Anda miyatago sii ka 100? Initana sa doniya. So satiman on, na di ti miyambagibagi. Ino paksalok so satiman on, na ikasoy bo sa sorga angkoto a satiman na ka-100 bo amay ka mabagi so doniya. Na so satiman on na kinowa initapad sa doniya, na pimbagibagi tano. Oway, na so sapak on na sarili dn o Yusuf. Da kapamangapdi ko Yusuf. Ino miyakataytay si Yusuf, ka sapak a rk iyan on. Na so sapak on na di ti miyambagibagi tano, miyadibadibay rktano. Miyakakona China, miyakakona Amerika, miyakakona Kingdom of Dubai, miyakakona, aya maana niyan na Britain, miyakakona Russia, miyakakona Philippines, miyakakowa tano na lima ka loks. Ana dong a taro topi. Na magano nga tinamatang wala ka to mabakod miyatay. Iya pd ka o pn a kailangan o da ngirong ka kaya kung talaga na da taro lapad. Ispada ko mapd. Benda mene ka aplas tari buta. Iti nga to na ini, adi na buntu a tatag. Allahu Akbar. Piyakatay tano o Allah. Thumma radadnahu asfala safilin. Na sadn sa di o paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pkandon ami siran ko pinakamababa, tig o mababa, tig o Allah. Aya ikalima a wata o Iblis na so Zannabur. Zannabur. Na aya kon a olaola niyan na sahibus su'. Fayusabbabu la yazaluna mutatadalimin. Aya kon a sangan iyan kini a Zannabur, na komakadn sa pad iyan, na pakapmrakan iyan so pmasa, na pakapmrakan iyan so di pasa. Na sadn sa padagang a matatago sa pad iyan a di sasapa, di mamagakal, na pd anan a kiyandaawa tano Zannabur. Aya maana niyan na miyakombinsi o wata o Iblis a Zannabur. Kailangan man a basta pdagangan na kna ba wargo sa sapa ka. Adi sa di mo tapira ini. 300. 200 lagi ako di ma. Tatang o Allah ka da tang makalaba. Iptipт. Ay, bo man a mapasang i kasiyapan a di na sa bagamar. Matang ko Allah ka kapital ko. So, masang a manga sarwa ka ba na doni siya pang manga bisa. Di, pila ni siya? Tagpila ni? Magkano ito? Ba na, matay giyod. Raita. Di mo man a nga sa bagamar anaw. Agi di mabori makasiyapa nga Mranaw, tabi i. Aya kapital o dagangan iyan na 50. Na ibo ini aya ko na talawati. Di na piyakatalo ko ito sa kanya, kakataw na ka lang nga Mranaw, malay ka akol. Adi na kapital iyan na 50. Ay, kakarang ka mo sa nakakol iyan. Amana. O tig iyan o gomiraw a 300, na ngaraka ka na 205. Na o ako lang na 205, na 200 akon. Na akol iyan na 200 na 150 akon. Akol iyan na 100, na 50 akon. Na o magoma ka o manga pmasa Mranaw na, pira niyan? 300. Bini ka pakatalawati. Ah! At ang wala tala, kaya nakalaka ko. Iya na pn makakapital sa 50, katalawati mambo iyan to. Na di mambo makasiyapa nga sa kunya padang eh. Pati wala ka. Dami ako, ano na kay? 300 malari, na to mga talawati. Na di tig iyan a pakasiyapa sa bagian Mranaw, tabi ta makasiyapa. La ilaha illallah. Na, miyapasad na nano. Di pagagad na kano. So pman so shaytan a maasin ko sambayang. Na aya ngaran iyan na Iblis. Kna ba a wata o Iblis ka shaytan. Na aya ngaran iyan na shaytan, na so Khanzub, Khanzub, Khanzub. Na anda ko ni kapsambayang a, na pakaoma, Allahu Akbar. Na kadnan ka niyan sa tampar sa kawanan. Na pmodiyok ka niyan. Wana kalilipatan ka, na roo nga pangatoto si. Bunga sa walay na, manga tanda so ko siya kawato, miyamatay kano. Ano so ko siya kawato, ipamatay niya mo. Kagiya ko makasama si Allahu Akbar. Ah, ito sa nila puro arip. Ito sa. Agiya, siyokan ka o shaytan a Khanzub. Allahu Akbar. Na adn pn a mailay ka, tabiya ta mama, piyakana ka bo. Makapasad kano a kisambayang na roo kano panaros. Na ska na miyaori ka na di ka di sambayang, na o ka niyan man so okay, lagid niyan Khanzub. Oh, ilay na ka pn a kapliyo na paito a masjid. Oh. Baga ka, baga ko na niyan. Ah, na kailangan iran a kito. Kasi o ka man a Khanzub, piyamodiyo ka niyan. Udhkur kada hakada wa kada. Pananadmi ngka iyan na, tadmi ngka dn aya. Na opama maramarang a pkhapikir ka ko sambayang, na aya ko makadn rka a binasa niyan so sambayang a, na so shaytan a Khanzub. Basta magdam ko oto na consider ka. Normal lagi, piyasa, piyasa kan. Matang wala ka piyasa kan. Na di ako ron di makiganita. Wala ka na ba ko di makiganita ba? Na ba, pamana sa masaparatiyaya ka. Na aya ilay ka na so kabtadan ka sa bnng. Ano man i mapanganiyat ka tabi lang na taw sa masjid na ilay na, Allahu Akbar. Kita lang o tamili ako, na sa kanita tantangan iyan. Tantangan ako mabo. Tantangan ka. O, da gira. Yan lang yun, ano, wala tiya pa na ako. Allahu Akbar. Ito na shaytan a Khanzub. Minasaan ka niyan ati. Ati apa na kaparo na di ka di siya, meng na kaguro ka. Ino, igira miyada ka sa cellphone angkoto, di mag-imam sa Indonesia. Pnggoro ka. Matang wala ka, pkagoro ka, koro magulang na datar wala, pnggoro. Lagid tano mana, mana somomat na kagita goro, ba piyasa ka na miyakagoro ka koro. Iyo man a cellphone na miyakaompiya, miyakakait. Ogaid na inakadaklan on na. Miyakait niyan so Jawa. Taman sa wata na master on pn. Aya katawan na di matay tangin sa laot na soda niyan, ano tadi, si Tuan dai mati. Allahu Akbar. Ay, mabo kiyapaka, di mabo nga YouTube, barang-barang a pkhailay tong. Adn a miyailay akn a bnda, miyailay niyan oto a maito mama, mama rano oto, oto a pkhasago ko ba. Ano pa man ako? Matang wala ka, matang wala. Oto na do horma. Ano na patay. Iya, kabitan na ko ron. Iya na siya kina, kamuto na, di na makakanya ko ba. Ito pa na miyagabang ini patay, mama. Nakadapa na ba pili ka pagabang? Agi ako pakapagna, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ano ba bo kailangan a piyamakamamsa? Sa di nga na manga YouTuber. Oway, aya kiyapakapiya niyan na imanto na kna ba datar o manga gabro so manga wata tano, manga loks tano na 5 ragon, na naw na piyasosorat, na piyasokatrits, na matiti. Imanto na, tawag nga sa video ko, laka. Mata nga miya-high-tech, mata. Oway, na di niyan na nga kapiya-high-tech iyan. Na di niyan kapagol na kaga na kabangita sa doniya. Na, para so sambayang na kakokonsideran ka, na aya pipikiran ka, tig o Nabi, igira di ka di sambayang, na a'budallaha ka'annaka tarah, na simbaan ka so Allah sa datar o ba ngka pkhailay so Allah. Na apiya da pn ko btad ka o ba ngka pkhailay so Allah, na pipikiran ka a pkhailay ka o Allah, na miyakabilang a taw ka ko sambayang. Na di ini moripori. Pd a shaytan, na shaytanu lil udu. Shaytan a skaniyan pkhadnan ko kapagabdas ka. Basta pagabdas ka na kadnan iyan roo. Antonaa i ngaran iyan a shaytan? Al-Walhan. Al-Walhan a ngaran iyan. Na di na kon i kapagabdas ka na pagobayn ka niyan. O bo nga di magabdas sa marang-marang a ptero, ka di kami mikipagistorya. Kna ba di ka pakay so kapagipagistorya na adn a oras. Na di ka makaniya, kami ka di ka di magabdas, na di ka di miday. Nari, pamomogan. Na da so lakd a Manila. Matomalima to, mabita. Na kalipatan ka, pini to, mani, so di ato, na. Jadi, magbono ko man, nari. Andi ka solo, ka kado lakd niyo. Na kalipatan ka, ito na, man, nari to. Tapos sabi ka, 10 ka. Pero man magabdas. Agi ako kalipatan ka, ina, sa kanya soya, niya ka, aya nga na to, shaytan, na shaytan a al-Walhan. Minasang ka niyan, igira a pagabdas ka. Adi, malo kano niyan piyamakasagad, adi nga a shaytan, ka para langon a teknik iyan. Na miyakowa tano so manga teknik iyan, na di tano niyan kabinasaan. Oway. So, aya pakaoriyan ko si manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino, giyangkaya a pagari tano, inonaan tano niyan, inonaan iyan a giyangkaya a manga pamilya niyan. Oway, na di na, adn a oras, na sktano pman i tondog sa giyangkoto a maana niyan na pagari tano a si Haji Al-Khair. Bali dowa man ko takoban iyan a sorga i sorga. Sakn a di akn i pnamar a datar iyan a kabaraama na barasimba. Miyakowa niyan angkoto a katharo o Nabi, "Al-mawtu rahatun lil mu'min." So kapapatay, tig o Nabi, na inidg ko mapaparatiyaya ko Allah. Na khapakay a giyangkoto a pagari tano na piyakadg ko Allah. Siran dn a kiyambabaya, giyangkoto a miyaona a, aya maana niyan na babay niyo a tiyarima o Allah, na timotimo siran o Allahu Ta'ala ko sorga, bali o Allah angkoto a kobay iran a aya maana sorga i sorga, sa banda a mapiya na dowa tano a ripreso. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رحمن، يا رحيم، يا غفور، يا شكور، عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين، يا راحم الفقراء والمساكين، يا أكرم الأكرمين. Ya Allah, kataya kami, ya Allah, ipakoro ami a mbala a lima mi rka, ya Allah. Rilai kami ngka langolangon a pamakatawbat kami ngka langon, ya Allah. Na pd angka on a rilai ngka rkami so mbala a manga loks ami. Ya Allah, malagid so oyagoyag on imanto antaa kami a maona ko manga kobay iran, ya Allah. Na baliyan ka rkami so kobay iran a sorga i sorga ka, ya Allah. Ya Allah, aya mala a pangnin ami rka na giyangkaya a pagari ami, ya Allah, si Haji Al-Khair. O ba adn a malalamba a dosa niyan a di kami pn makamblablag, di kami pn makanggaganata, ya Allah, na rilaan ka on, ya Rahman. Baliyan ka rkami so kobay niyan, ya Allah, sorga i sorga ka, ya Allah. Ya Allah, kalamalama o sorga ka, ya Allah. Na giyangkaya a gaganatan iyan a manga pamilya niyan, ya Allah. Giyangkaya a manga pagari niyan, manga babay niyan, manga loks iyan, manga wata iyan a samporna a kidarodopa iyan. Ino on a mikokokosa kiran, ya Allah, mikokolambo kiran so rata a ginawa. Na bgi ngka siran, ya Allah, rizki ngka siran sa tarotop a kasabar, ya Allah. Ya Hayyul Qayyum, bgi ngka siran sa tarotop a kapakasabar, ya Allah.